Nyob zoo ib tsoom me niam tsev thiab ib tsoom me viv ncaus Hmoob nyob rau saum huab saum cua no. Kuv yog niam neej Tsab Muas, yuav los hais ib zaj neej neeg. Zaj neej neeg ntawm no nws yeej yog ib zaj neej neeg uas tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus na. Zaj neej neeg ntawm no nws tshwm sim rau kuv ib tug viv ncaus. Lub sij hawm no twb dhau mus tau muaj 40 tawm lub xyoo lawm. Kuv thov txim ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom nkauj muam nraug nus, thiab los rau tus cuam tshuam los rau kuv tus viv ncaus no lub neej. Thov txim ntau ntau rau nej sawv daws na, es kuv yuav muab nej zaj neej neeg ntawm no los tham ua kev kawm kev paub thiab los ua ib zaj neej neeg rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau ua kev kawm thiab kev paub. Txawm hais tias hnub no tsis muaj neb ob leeg txoj sia tag lawm los kuv thov txim rau neb ob tug ntsuj plig kom neb mus zoo nawb. Es thov neb zam lub txim rau kuv thiab, hnub no kuv niam neej Tsab yuav muab neb zaj neej neeg los tham rau saum huab saum cua. Es thov kom neb ob tug ntsuj plig mus zoo, lwm tiam muaj tiag los kom neb tau los ua txij ua nkawm na. Tus viv ncaus no, nws kuj thaum nws tseem ua neeg nyob lub sij hawm ntawd, nws yog ib tug viv ncaus loj siab, nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus. Nyob rau hauv peb lub zos hauv, nws yog ib tug ntxhais loj siab dawb, xim nqaij dawb liab. Yog nws hais lus lawm xwb ces yeej hais lus luag ntxhi. Tus tub hluas twg tuaj pom los yeej nyiam nws. Ces lub sij hawm ntawd nws tus hluas nraug ho tuaj ntsib tau nws, ces yeej nyiam nws kawg nkaus, tham tham nws tau ib lub xyoos. Yog yuav muab hais ces nkawd yeej sib nyiam thiab sib hlub heev. Txoj kev nkauj kev nraug los nkawd yeej muaj txhij muaj txhua. Yeej xav hais tias nkawd lub neej nkawd yuav muab los sib sau ua ke. Cuag li ho tsis muaj txoj hmoo. Thaum lub sij hawm ntawd noj peb caug tag ces nws tus hluas nraug hais tias nws tus hluas nraug yuav tuaj yuav nws. Ces lawv cov kwv tij ntawd mas lawv yog ib tsob Hmoob uas xav xaiv nyab kawg na. Lawv yog cov kwv tij Hmoob uas xav xaiv nyab, nws tus hluas nraug no cov kwv tij mas lawv xav xaiv, lawv ib tug tub hluas twg yog tuaj yuav ib tug poj tug sev mas yuav tsum yog tag nrho lawv ib tsoom kwv tij tuaj saib tuaj xyuas tus hluas nkauj ntawd, es lawv nyiam thiab lawv pom zoo tag nrho mas thiaj yuav tau. Ces nws cov kwv tij txawm hais rau nws hais tias, yog koj yuav yuav tus ntxhais ntawd los yeej tau kawg. Nws yeej yog ib tug ntxhais loj siab kawg nkaus, yeej zoo nkauj kawg nkaus lawm. Tiam sis cas zoo nkaus li muaj ib lub sij hawm es lawv saib tus ntxhais ntawd ces lub ntsej muag luag ntxhi xwb, ho muaj ib lub sij hawm ces lawv saib zoo nkaus li tus ntxhais ntawd nws ho muaj ib tso ua ib sab plhu loj ib sab plhu me, ua rau nws lub ntsej muag zoo li lub ntsej muag quaj quaj. Ces lawv cov kwv tij ho hais li ntawd rau nws, ces cov kwv tij tsis pub nws yuav. Ces lawv hais rau nws hais tias hluas nkauj muaj coob muaj ntau kom mus nrhiav lwm leej lwm tus, es tsis txhob yuav tus ntxhais no. Luag tej laus hais tias yog zoo li no ces cov poj niam uas zoo li no ces yog hmoov hlob hlob. Sib yuav tau ces tus txiv nyob laus los tus niam nyob tsis laus. Ces lawv cov kwv tij ib leeg hais me ntsis me ntsis rau tus hluas nraug no. Ces nws tus hluas nraug txawm pauv siab los mus hais tias tsis yuav nws lawm. Ces hluas nraug niam thiab hluas nraug txiv los kuj hais rau tus hluas nraug hais tias yog muaj tseeb li cov kwv tij tau pom thiab tau paub lawm ces lawv tsis pub yuav thiab. Ces lub sij hawm ntawd nkawd twb ua nkauj ua nraug zoo zoo, nkawd twb sib tham zoo zoo. Txoj kev nkauj kev nraug ces yeej hais tshab tshab hais tias yeej muaj txhij muaj txhua lawm. Ces tus hluas nkauj twb muaj tus hluas nraug me nyuam rau hauv plab lawm na. Ces cov kwv tij hais li ub li no, ces tus hluas nraug cia li xav hais tias yog nws tsis khiav tuaj mus rau sab Thaib teb ces ntshe tus hluas nkauj yuav txhom nws yuav xwb, ces ntshe nws yuav tsis dim li. Ces tus hluas nraug thiaj li yaum tau ob peb tug phooj ywg txiv neej, ces lawv txawm khiav tuaj mus rau sab Thaib teb. Lub sij hawm ntawd nws yog lub sij hawm uas cov Hmoob Nplog tim no khiav tuaj mus rau sab Thaib teb coob coob na, kuv tsis hais los nej yeej paub. Lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm uas nyob rau Thaib teb es lawv tab tom rau npe zom zaws yuav tuaj mus rau sab Amelikas teb no ntag. Ces nws tus hluas nraug txawm yaum tau ob peb tug phooj ywg ces lawv ho tuaj mus rau nram nroog. Cas lawv tuaj mus nyob nram nroog tau ob peb hnub xwb ces twb hnov hais tias tus hluas nraug twb txog tim Thaib lawm. Ces tus viv ncaus no nws txawm nco nco nws tus hluas nraug. Ces nws lub siab xav ces nws yeej xav hais tias nws yuav lawv qab tuaj mus rau nram nroog es yog muaj neeg tuaj mus rau sab Thaib los tus viv ncaus no yuav caum seb puas tau tus hluas nraug los ua txiv no, tab sis cuag li txoj hmoo ho tsis muaj. Tus ntxhais lawv qab tuaj mus txog rau nram nroog, tuaj mus nyob thiab nyob tau ib ntus los cuag li tsis muaj txoj hmoo, kuj tsis muaj leej twg tuaj mus rau sab Thaib lawm, ces kuj tuaj tsis tau thiab. Ces tus ntxhais no thiaj li mus ntsib tau ib tug tub hluas nyob kev deb tuaj na. Thov txim ntau, tus tub hluas ntawm no kuv yuav tsis hais txog nws lub npe. Kuv yuav thov hais cuam tshuam me ntsis txog ntawm koj es thov zam lub txim rau kuv thiab. Tus tub hluas no thiab tus viv ncaus no nkawd sib ntsib ces nkawd txawm sib nyiam ua nkauj ua nraug, rau qhov hais tias tus viv ncaus ntawm no nws yog ib tug ntxhais loj loj siab zoo zoo nkauj. Ces tus tub hluas twg pom los lawv yeej nyiam na, lawv yeej nyiam thiab lawv yeej txaus siab rau nws. Ces tus tub Hmoob ntawd nws nyob kev deb tuaj ces ob tug tuaj sib ntsib rau nram nroog tau ib ntus. Ces tus tub hluas Hmoob ntawd txawm hais rau nws hais tias, kuv nyiam koj heev li, yog koj kam no kuv yuav koj, koj puas kam es kuv xav tau koj los ua kuv tus poj niam? Ces tus viv ncaus no thiaj li teb rau tus tub Hmoob hais tias, kuv muaj me nyuam lawm, yog koj yuav los kuv yeej yuav koj thiab, yog koj yuav tau tiag los kuv yeej yuav thiab. Ces tus tub Hmoob ntawd nws kuj xav hais tias ntshe yog muaj nws tus no lauj, rau qhov nkawd yeej sib ntsib rau nram nroog tau ib ntus, ces nkawd yeej txoj kev nkauj kev nraug los nkawd yeej muaj lawm thiab. Ces nkawd txawm sib yuav, tus tub Hmoob ntawd thiaj yuav tau tus viv ncaus no mus. Ces yuav tau mus txog xwb ua cas tus tub ntawd xuas kiag tus ntxhais lub plab no ua cas twb xuas tau tus me nyuam lawm. Ces nws tus txiv txawm chim chim siab rau nws na. Nws tus txiv chim chim siab ces nws tus txiv txawm pheej muab nws cem hais tias, koj hais tias plab me nyuam no yog kuv tus, tab sis mas wb nyuam qhuav sib yuav xwb twb tsis tau ntev kiag li, es tias yog kuv tus no mas yeej tsis tau loj li no. Tiam sis koj tus me nyuam no twb loj loj puv plab tag lawm, ntshe yog koj mus muaj nrog lwm leej lwm tus, es koj cia li txhom tsis tau lawv yuav koj es koj los txhom kuv yuav xwb puas yog? Ces tus viv ncaus no nws kuj chim chim siab rau nws tus hluas nraug uas tham nws es tsis yuav nws ntawd thiab. Ces tus viv ncaus no kuj hais rau tus txiv hais tias, tsis yog, tus me nyuam no yeej yog koj tus tiag. Yeej yog koj tus tiag los mas, wb twb tuaj sib ntsib ua nkauj ua nraug tau ib ntus rau nram nroog no lawm, es yeej yog kuv muaj koj tus tiag no. Ces tus txiv pheej tsis lees li. Nws tus txiv pheej tsis lees, nws tus txiv pheej chim siab pheej cem nws hais tias, tsis yog, tus me nyuam ntawm no tsis yog kuv tus li. Yog kuv tus mas tseem me me xwb, tab sis tus me nyuam no twb loj loj puv koj lub plab tag, twb xuas tau tus me nyuam lawm thiab. Koj hais tias yog kuv tus no, lwm hnub thov kom yug los ces kom ciaj na. Txawm phem thiab zoo los kom ciaj nrog kuv ua neeg. Ho yog hais tias koj mus muaj nrog lwm leej lwm tus hluas nraug es koj tsis yog muaj nrog kuv ces koj tus me nyuam no yug kiag los xwb pub kom tuag mus es tsis tau ua neeg nyob. Nws tus txiv ces nws chim chim siab. Tus viv ncaus no nws chim chim siab cuag li. Nws mas nws yeej paub hauv nws lub siab zoo lawm hais tias tus me nyuam ntawd yeej tsis yog tus hluas nraug uas yuav nws no li tus tiag tiag. Yeej yog nws tus hluas nraug uas tham tham nws ib txwm es muab nws tso tseg es khiav tuaj mus rau sab Thaib teb ntawd lawm tus me nyuam lawm ntag, tab sis Nws yuav ua tsis tau li cas vim hais tias nws tus hluas nraug mus deb heev lawm ces tus no kam yuav nws ces nws kuj yuav thiab. Ces npaj no tus hluas nraug tshiab no los ho cem nws mob mob li ntawd thiab ces nws chim chim siab na. Ces nws cia li mus xav rau txoj niag kev tuag. Ces nws cia li mus xav rau txoj niag kev tuag hais tias nws lub neej tej zaum nws nrog tus txiv no ua neej los yuav tsis zoo yuav tsis kawg. Nws lub siab los nws yeej muab tag rau tus hluas nraug uas nws xub xub tham ntawd es khiav tuaj mus Thaib ntawd lawm. Tus me nyuam ntawd los yeej yog tus txiv ntawd tus lawm thiab, yog tus hluas nraug ntawd tus lawm thiab ces nws chim siab heev ces nws cia li muab xav rau txoj kev tuag ces lub sij hawm uas lawv tab tom npaj tuaj mus ua tshoob ua kos na, peb Hmoob ces sib yuav yeej yuav tsum ua tshoob ua kos na ces tog vauv npaj tuaj mus ua tshoob ua kos rau tom tog niam tais yawm txiv. Ces lub sij hawm ntawd lawv tuaj txog ntua, ces tus viv ncaus no nws txawm los hais rau kuv ib tug niam laus. Kuv muaj ib tug niam laus hlob hlob, twb mus ua neej muaj plaub tsib tug me nyuam lawm. Nws txawm los hais rau kuv ib tug niam laus hlob hais tias, niam laus, kuv nqhis qhov poob li. Kuv pom koj ua tau ib co qhov poob ntxim ntxim qab ces hmo no koj ua ib co kua qhov poob qab qab es kuv los nrog koj noj ib pluag hmo ua zaum kawg rau ntawm peb txoj kev ua viv ncaus nawb. Kuv tus niam laus tsis paub dab tsi li ces nws txawm xav hais tias ntshe yog nws mus ua neej tom ntej es nws tsuas yog hais li tej kev viv kev ncaus xwb es txoj kev sib ncaim xwb. Ces kuv tus niam laus ua tsuag tsuag tau cov kua qhov poob tag ces kuv tus niam laus thiaj li mus hu tus viv ncaus no thiab nws tus niam tais ntsuab. Ces nkawd ob leeg los noj hmo tag, nkawd noj hmo tag ces tus viv ncaus no nws sawv tsees tawm txog ntawm qhov rooj. Nws txawm tig kiag rov qab los hais rau kuv tus niam laus hais tias, ua tsaug ntau ntau rau koj cov zaub cov mov hmo no koj ua rau kuv noj mas qab kawg nkaus li niam laus. Kuv noj koj cov qhov poob hmo no yog hmo kawg ntawm koj thiab kuv wb ua viv ncaus. Kuv noj tau tsau plab heev thiab kuv noj tau txaus siab txaus ntsws kawg nkaus li. Es ua tsaug rau koj tus niam laus txiv laus nawb. Zaum no peb yuav tsis tau sib ntsib li yav tag los lawm. Txij hnub no mus kuv pom nej xwb, nej yuav tsis pom kuv lawm nawb. Es ua tsaug ntau ntau rau koj pluas mov hmo no, koj ua rau kuv noj tau yam txaus siab hlo. Ces kuv tus niam laus hlob ntawd nws kuj tsis nco faj hais tias ntshe yog nws yuav noj tshuaj tuag thiab. Nws kuj hais tias, ub, txhob hais li ko mas, peb ua viv ncaus nyob ib leeg mus ua ib lub neej deb deb lawm los txoj kev sib hlub txoj kev sib nco peb tseem yuav tshuav nyob tom ntej. Koj tuaj thaum twg ces koj los xyuas kuv. Txoj kev noj haus nyob ua ke tseem zoo li qub, es txhob hais li ko rau kuv. Tus viv ncaus no teb kuv tus niam laus hais tias, zaum no ces yog zaum kawg kiag lawm os, wb tau los noj ib pluag mov ua ke. Es zaum no ces kuv pom nej xwb, nej yuav tsis pom kuv lawm na me viv ncaus. Es kuv pais lawm, kuv yuav mus tom tsev lawm no ces nws txawm coj nws tus niam tais ntsuab thiab nkawd ob leeg mus rau tom lawv lub tsev lawm. Lub sij hawm mus txog tom tsev ces tus niam tais ntsuab hais tias nws yeej pom tus nkauj nyab nqa ib tshob dej tawm rau nraum zoov lawm. Ces ntshe yog thaum ntawd yog thaum nws mus noj, nws de tau ib co tshuaj kuab taw hnyuv los noj ces ntshe tus niam tais ntsuab twb tsis pom. Ces nws twb muab tshob dej ntawd mus rau nraum zoov ces ntshe nws twb mus noj thaum ntawd lawm ntag. Tab mas tus niam tais ntsuab ho tsis lawv qab mus thiab ces nws ho tsis pom. Ces tib pliag tus niam tais ntsuab ho pom nws nqa lub tshob dej rov qab los rau hauv tsev. Ces nws txawm los hais rau tus niam tais ntsuab hais tias, wb twb noj hmo tag tom kuv tus viv ncaus lawm ces wb tsis nrog niam thiab txiv lawv noj los es wb mus pw yom. Ces tus niam tais ntsuab los kuj teb tus nkauj nyab hais tias ua li ntawd los tau kawg. Ces ob tug cia li nce mus pw rau saum txaj. Thaum ntawd yog ib tag hmo lawm na, ces tab tom es niam tais yawm txiv thiab tog vauv lawv cov laus txwj laus neeg los hais cov nqi taub hau rau saum lub rooj tiav tag nrho. Tog vauv tab tom muab nyiaj los them kiag nqi taub hau rau tus nkauj nyab xwb. Ua cas cia li hnov tus nkauj nyab nti ua vig ua voog rau hauv txaj tuaj. Ces tus niam tais ntsuab tawm plaws los, tus niam tais ntsuab thiaj li los hu kiag tus nraug vauv hais tias, Nej tsis los saib nyab ua cas nyab cia li zoo li ntawd lawm. Nyab cia li nti ua lwj ua liam, nyab muab kuv khawm ruaj ruaj thiab nyab cia li nti ua lwj ua liam, es zoo nkaus li nyab noj tshuaj lawm. Ces tus nraug vauv thiab cov kwv tij thiaj li los xyuas ces lawv thiaj li nthe tawg ntho hais tias, ua cas twb tso koj tuaj saib xyuas tus nkauj nyab es kom koj mus qhov twg los koj caum, mus qhov twg los koj raws, es koj saib xyuas tus nkauj nyab no ua cas koj tsis saib xyuas tus nyab es tseem cia tus nyab mus noj tshuaj es koj ho tsis pom thiab yog li cas? Yog tus nyab noj dab tsi lawm tiag es koj ho tsis pom? Ces tus niam tais ntsuab ntshai ntshai kawg na, tus niam tais ntsuab mas nws yeej tsis paub txog tej teeb meem no ces nws ntshai ntshai kawg nkaus. Ces nws thiaj li hais tau ib lo hais tias, yeej saib ntsoov nyab lawm tab sis muaj kiag thaum los txog tom niam tais yawm txiv tsev, nkawd mus noj mov tom tus viv ncaus lub tsev los txog ces tus nyab hais ib tshob dej tawm mus rau nraum zoov lawm ces nws thiaj li tsis caum tus nyab xwb. Ho dhau ntawd los ces nws yeej caum tus nyab txhua txhua lub sij hawm no ces lawv ntshe yog tus nyab mus noj tshuaj lawm es thaum tus nyab tawm mus nqa ib tshob dej tawm mus nraum zoov ces ntshe yog tus nyab mus noj tshuaj thaum ntawd lawm. Ces tus nyab twb siav tu nrho tam sim ntawd. Ces ob tog neej tsa, neej tsa thiaj li nthe nqho hais tias nws txiv uas yug nws kiag thiaj li hais kiag hais rau tus vauv hais tias, ib dag los nej neeg, ob dag los nej neeg, ciaj los nej neeg, tuag los nej dab. Tam sim no kuv tus ntxhais zoo li no lawm, tsis pub tso rau hauv kuv lub tsev, nej cia li muab rho tawm tam sim no mus rau sab nraud. Ces lawv thiaj tog vauv thiaj muab nqa tawm plaws mus rau sab nraud. Ces thaum nqa tawm plaws txog sab nraum no xwb tus ntxhais siav twb tu nrho lawm. Ces tus yawm txiv thiab cov dab laug neej tsa hais tias, chim no ces peb muab mauj hlo rau nej, yuav ua li cas los nej ua nej, nej vaj nej tsev nyob deb deb. Yog nej yuav ua dab ua qhua yuav ua li cas los peb mauj hlo rau nej lawm na, yog nej neeg lawm. Ces tus yawm txiv thiaj li los qhia hais tias nws muaj ib lub tsev lwj hlau uas nws ntaus ntaus hlau nyob rau nram qab tsev. Tus vauv vaj tse nyob deb deb ces kom tus vauv nqa mus rau nrad es mus ua dab ua qhua lawm nram tus yawm txiv lub tsev ntaus ntaus hlau lawm nrad. Tus vauv thiaj li muab nqa mus rau nrad ces kaj ntug tag kis lawv sib tham lawv yeej tsis txaus siab li, ob tog, tog vauv los yeej tsis zoo siab, tog neej tsa los yeej tsis zoo siab. Ces lawv los mus sib tham, sib tham tag cov kwv tij los mus sib sab laj sib tham ces lawv muab tus nyab tu tau ib lub zam zoo zoo coj los pw rau ntawm lub tsev lwj hlau ntawd. Ces lawv hais rau tus vauv hais tias kom tus vauv los mus saib tus nyab, los mus zov tus nyab, es lawv cov kwv tij ob tog neej tsa yuav los mus sib tham txog qhov kev plaub kev ntug ntawd. Tus vauv thiaj li ntsia ntsia rau tus nyab tib pliag xwb ua cas zoo nkaus li tus nyab cia li rua kiag ob lub qhov muag loj loj tuaj mus ntsia rau tus vauv, ho ntsej muag luag ntxhi rau tus vauv. Ces tus vauv xav zoj hais tias ntshe yog nws ua zaim muag mus pom xwb, es tej zaum tsis muaj tseeb. Tus vauv rov qab ntsia kiag ib zaug tseeb tseeb ntxiv saib puas yog los yeej yog tiag tiag li. Tus nyab yeej ua lub ntsej muag luag ntxhi ho ob lub qhov muag rua loj loj tuaj lawm tiag, ntsia ntsoov rau tus vauv ntag. Ces tus vauv ces ntshai heev lawm na, tus vauv ntshai heev ces tus vauv cia li txhav kiag tam sim ntawd. Tus vauv cia li tsis nco qab cia li vau hlo tam sim ntawd lawm ntag. Ces cov tib neeg uas sawv daws nyob coob coob ntawd pom ces lawv thiaj los muab tus vauv nqa mus. Lawv muab tus vauv nqa mus ces lawv hais tias yog ua li cas rau tus vauv lawm. Ces sawv daws kuj tsis paub, sawv daws muab tus vauv zaws zaws thiab no hno thiab muab tshuaj rau niag hnia ib pliag tus vauv sawv los, ces lawv mam nug tus vauv hais tias yog ua li cas es tus vauv ho yuav tsis nco qab li ntawd lawm. Ces tus vauv thiaj li qhia hais tias yog nws zov zov tus nyab ntawd es nws pom tus nyab ntawd ua li ntawd rau nws, ces nws ntshai heev es nws thiaj li tsis nco qab lawm xwb. Ces lawv sib sib tham tag ces cov neej tsa los rau cov kwv tij kuj nyias kuj tsis txaus siab nyias tog ces sib sib nug. Ces thiaj sib nug sib nug los mus ces thiaj los paub hais tias tus vauv thiaj qhia hais tias yog tus nyab plab me nyuam ntawd nws hais tias tsis yog nws plab lawm es tej nws muaj nrog lwm tus hluas nraug me nyuam lawm es los yuav nws xwb es nkawd sib hais txog ntawm plab me nyuam ces ntshe tus nyab thiaj tau noj tshuaj tuag lawm. Ces tog neej tsa los lawv kuj paub lawm hais tias tej zaum yog li tus vauv hais lawm, rau qhov lawv tus ntxhais los yeej muaj tus hluas nraug ntawd nrog ua ke nram ces cia li khiav mus sab Thaib zis ua lawm tiag. Ces tog neej tsa lawv kuj nkag siab zoo thiab ces lawv kuj paub hais tias plab me nyuam ntawd tsis yog tus vauv ntawd plab lawm tiag es ob tug sib hais ntshe tus ntxhais thiaj tuag lawm tiag. Ces lawv kuj tso tseg li ntawd, tiam sis tus vauv laib them nqi taub hau rau niam tais yawm txiv nawb. Ces lawv sib hais tag ces tus vauv muab tus nyab ntawd pam tag muab faus tag rau ntawm niam tais yawm txiv lub zos ntawd lawm. Ces tom qab no tus tub uas tham tus viv ncaus ntawd nws tus hluas nraug uas tsis yuav nws ntawd mus txog Thaib teb ces nws mus tham tau ib tug hluas nkauj, nws twb mus muaj ib lub neej tshiab nyob rau Thaib teb. Nws twb mus ua nws ib lub neej tshiab nyob rau Thaib teb ces twb ho tuaj mus rau Amelikas teb. Tiam sis ua ntej ntawd tus hluas nraug mas nws yeej npau suav thiab kuj tsis yog npau suav. Muaj qee zaum mas tus hluas nraug yeej pom kiag tus hluas nkauj ntawd los tej tug niag dub nciab loj loj siab siab los mas yeej los muab nws tsuam kiag saum plab thiab yeej los caij kiag nws saum plab, mas yeej ua dab los hem nws yuav luag txhua hmo li. Ces yeej ua rau nws ntshai ntshai heev lawm na, yeej ua rau nws ntshai ntshai heev lawm. Ces nws ho yuav poj niam tuaj mus rau sab Amelikas teb. Nws tuaj mus ua nws lub neej nyob rau sab Amelikas teb. Nws twb tuaj yug tau me tub me nyuam tag, tiam sis tsis muaj txoj hmoo xyov yog nws tus hluas nkauj ntawd los nrhiav tau nws es los coj nws lawm los ua cas. Tsis ntev xwb nws cia li tau ib tug mob hais tias mob phem phem mob no ces mus kho txog qhov twg los kho tsis tau li. Cov duav tawm lawv txawm yuav keej npaum cas los lawv yeej kho tsis tau nws tus mob ntawd li. Ces muaj ib xyoos ces nkawd ib niam txiv yeej kho kho kawg siab kawg ntsws lawm, ces zoo nkaus li hais tias tus hluas nraug ntawd twb zoo me ntsis lawm no ces nkawd los xyuas nkawd niam thiab nkawd niam pog txiv yawg los xyuas cov kwv cov tij nyob rau teb chaws no. Ces nkawd rov qab los xyuas nkawd tej kwv tij thiab tej nkauj muam teb chaws no, ces nkawd tus hluas nraug los nws yeej tseem nco nco tus hluas nkauj no na. Tus hluas nraug los nws yeej tseem nco nco txog tus viv ncaus no kawg nkaus. Nws los txog ces nws txawm coj nws tus poj niam thiab nkawd ob leeg los mus xyuas tus niam tais, tus hluas nkauj ntawd niam. Ces tus hluas nkauj ntawd niam thiaj li chim chim siab, ces tus hluas nkauj niam thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias, Me tub, koj mus tau tav ntuj li no, kuv tus me ntxhais ces neb tuag tau tav ntuj li no lawm. Lub sij hawm neb ua ua nkauj ua nraug es koj tsis yuav nws es koj dag dag nws koj khiav mus rau sab Thaib teb lawm, es nws caum tsis tau koj es nws ua ib siab tuag los yog nws txoj kev tuag zaum no yog nws nco nco koj, nws tsis tau koj es nws thiaj li noj tshuaj tuag lawm xwb, es nws ua ib siab tuag los yog nws nco koj tshaj plaws li. Nws txawm mus muaj lub neej tshiab los nws xav hais tias tsis kawg nws lub neej es nws thiaj li muab nws txoj sia txo kiag los yog vim koj. Tus niam tais hais tau ib los li no rau tus vauv xwb. Ces nws tus hluas nraug ntawd luag luag tag ces tus hluas nraug ntawd tsis teb li. Ces tus hluas nraug coj tus hluas nraug tus poj niam thiab nkawd los mus lawm. Tsis ntev tom qab no xwb nkawd rov qab los mus ua neej nyob rau sab Amelikas teb tau tsis ntev xyoo xwb, ces twb ho hnov hais tias tus hluas nraug nws mob mob nws qhov mob ntawd, ces yeej kho tsis zoo li, ib hnub tsuas yog nkees zuj zus, ib hnub tsuas yog nkees zuj zus, ib xyoos tsuas yog nkees zuj zus lawm xwb. Ces tus hluas nraug ntawd mob thiab mob ces tus hluas nraug ntawd cia li tag lub neej txoj sia nrog tus hluas nkauj lawm na. Es kuv zaj me neej neeg ntawm no kuv muab los tham xaus li no lawm es ntshe yog tus me viv ncaus ntawd los coj tau tus hluas nraug ntawd lawm. Vim hais tias nkawd lub neej tseem hluas hluas, nws tus hluas nraug los lub neej yeej tseem hluas hluas kawg. Es cia li muaj tej yam tshwm sim los yam tsis txaus ntseeg no ces ntshe yeej yog tus hluas nkauj nws tuag lawm ces nws ua ua dab mus coj rov qab los lawm xwb. Es kuv zaj neej neeg ntawm no kuv muab tham los ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau saum huab saum cua no rau peb ua ib zaj neej neeg kev kawm. Es txawm yog hais tias ib tug tham ib tug zoo lawm los tsis txhob ua lub siab dub li tus no. Es yuav muab ib tug tua rau teb chaws no yuav khiav yus mus nyob rau yus lub me teb chaws tau tau zoo lawm ces tus nyob rau teb chaws no ces ua lub me neej kho siab khuav ces nws muab kiag nws txoj me sia txo li peb tus viv ncaus ntawm no ces nws tsis yog ib qho kev zoo nawb. Es kuv muab los tham ua ib zaj me neej neeg rau saum no, saum huab saum cua no rau niam txiv kwv tij neej tsa tau hnov thiab ua kev kawm kev paub xwb. Es yog nej leej twg nkag los lawm no ces nej mloog kuv zaj me neej neeg ntawm no, nej ua tib zoo mloog kom thaum pib txog thaum xaus thiab. Nej ho pab kov tiv tam thiab kov like kov share rau kuv, tsa lub taub ntiv tes rau kuv thiab ho nias lub tswb rau kuv thiab na. Es lwm zaus kuv muaj ib zaj tshiab tawm los nej thiaj li tau hnov thiab tau paub tau pom na. Ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej los txhawb nqa kuv thiab nej ho los caum kuv thiab na. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me viv ncaus zoo thiab ib tsoom me phooj ywg zoo rau saum YouTube no na.